Jetun lah. Tuh, setengah anger cak. Setengah. Tuh. Mantap pokoknya malah. Panggilan di Suropot teh saya usapan gitu di Cawel teh. Hah? Kenapa? Lain gitu tah, kieu kitu kulit tihang eta na tihang kenurna. Lauk. Mantul. Yay. Kakayet coba. Kaburit. Rampir di. Mantap, mantap Prada badag. Wih, cak, badag cak. Ya. Wah, sapu euy. Alah, sapu euy. Ah, kita capek dengan kolom pas tadi ya dan itu. Mantul. Semua Pak Kusut ge. Sahe kali kangge aja. Penting mantul. Kak. Untuk penuh
Woi, istilah bahasa menang ribut kau kuat. Cut. Turun. Dago-dago oh. Ku usap dari panan. Cut. Lin. Sabar euy. Kawin kan udah somongkan aja jujur kan harga gok relatif. Aduh. Nah, dijual apa itu tuh? Beli ke saha? Sogut 250 Oh, menang terus siti tiga kain memesan itu keplok real kita gitu. sana pun iya real mah. Kayak deki ya. 200 meter harga yang beda 20 seberatus ribu di Jambi mah harga jadi gope di cuma 700 tapi itu berapa teh gede mantap mahal. Mau guru itu tinte Murah Jakarta betis teh. Wow, mana? Harap itu sih. Buka gitu. jadi wae pin euy. Kumaha tuh? Tingait dua. Di Rujang lah. Katanya dan Rujang. Kalau ku sabar suban seriusan ngait. Berisik ngait pun. Lumayan. Lu dari itu. Lu sibuk yo. Loba nyamut. Tubuh nang ieu teh kurang kai deui gitu. Ini we ka handap. Lin, mantap. Stereo om. Ini nanya stereo. Aduh, Licik. mau pulang dapat stereo nih. Trik stereo, aduh, mantap. Acakan orang bahagia tuh.
liter di wae. Yang di tewak cicing gitu teh.